Jesus said that if I thirst, I should come to him. No one else can satisfy. I should come to him. Jesus said, if I am weak, I should come to him. No one else can be my Kadokave aphan sitame Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pipajir-iklo. Pining a-VBS a-theme lake Under His Wings. Lapen ke neli junior class alongsi Arnam alam than cherapdunlo, lapen ke lessons do-an angbong pen isi hini a-lesson amen nangtum aphan pachinilang. Aphrangsi lake The Secret of Success, lapen ke No Excuses, The Hidden Treasure, lapuson ke lesson do-an angbong pen The Secret of Success abang ke lapu henlo, Joshua alam, Arnam Joshua aphan ingvailo, Kanan adet, Kanan alongri along an Israel asor atum aphan an kepon nangji ahukum pilo. Bonsitame Joshua abang ke kaphere, kathirik asonsi dolo, kopusonsi alang labangso kesung plung akam keklem poma pu. Bonsitame Arnam akechak ke lapu henlo, Bible sitame porhivernon lapen ke Arnam hukum kipi ateng pen nangli klemvernon pu pen apotsi alang Bible sitame chelangverlo, lapen ke alang Bible sitame memorize naplo, lapusonsi alang success sitame longlo. Lahenlo labangso alam pen ke alang osomar atum sitame kacharli dam, The Secret of Success. Ke lahenlo osomar atum sitame Bible chelang ponver nangji lapen ke Arnam sitame ardom ponver nangji pu alam osomar atum sitame charli damlo, kardom. We can always run to Jesus, Jesus strong and kind. VBS 2024 amede pining tame mesen pen me ponbomlo pining tame. Pen jasemet pining tame student bang 200 abat si itum chetong, pen teacher atum tame bang 12, pen song leaders atum tame active ova, pen osomar atum tame chingki mesen, out adur tame me ponbom, improve ponbom si thekponlong, thekponlonglo, pen director lapen VBS as a team leader isa, pen team member atum an tame keklem pon mesen, including accommodation tame me pon mesen. Dennis pen tame pen anang si paduk ponlong, si paduk dok pon theklong tame neli akiri pilo. Lapen ason thaksi ning thelo, itum osomar atum Vacation Bible Study dun pen jo, mesi alangtum tame mesen a-citizen manpo, lapen mondoli aphan tame, lapen det aphan tame, long pat aphan tame alangtum pen jo ahirjume thengplang bo si kroilo. Weather tame chuning pen lang lote, vacation summer si puruvel tame pining tame la-an kephang oklet kali, phang ok angbong tame Arnam botor bokanan tame nangkerapdun pen mesen pen kiru kethai volunteers atum tame mesen kecho kecho nangsi dam tame apor ateng pensi kadokave refreshment alu tame itum aphan pipon tame, neli tame as a adult, young adult teacher isa tame kethan nangthelong pen tame Arnam aphansi akiri pilo, chorolo. For the Lord is good and faithful. He will keep us day and night. We can Hello, my name is Umi Terangpi, Vedika Solar City, Vedika Terangpi. And today I learned to stand firm with God without compromising anything with God. It's very necessary to forgive each other. How we should love one another and how we should stand firm in every situation. I learned that we should obey our parents in this VBS 2024. Vacation Bible School mate VBS 2024 aningkan itum Christian Education Ministry under DBC, Diphu Baptist Church pen itum paman ponbomlo, tarik 17 pen tarik 21 an, lapen piningkan a-theme ke Under His Wings, taken from Psalms number 91 verse 4. Lapen basically ke 10 days program ji, tebon setame ilitum abangke apor kadure lapen la kadokave eson sonni technical issues dokok pen amatsi 10 days alar abangke itum 5 days si itum kepaman pon mate itum a-course setame kapa-complete pon. Lasi itum aphan pining osomar aphan kethan ba kirip pon alam abangke Under His Wings pulo tangte itum Arnam itum aphan akanghon mate Arnam itum aphan akangjinso lapen Arnam itum jongsi alam ateng pen itum kroilo lapen klempilo pulo putangte Arnam itum aphan kaiketa alang bengkong arum si itum aphan nangnom ponji lapen itum aphan nangchelang ponji lapen itum aphan ahirjume sitame sonsi itum aphan nangpi ponbomji. Lasi laso athepi pensi itum osomar aphan sitame session en ponbomlo, arnisi session hini ansi nelitum ke-en pon, lapen laso session hini angbong sitame la Under His Wings pu alam kirip pon pensi penang an itum osomar aphan than ponlo, pajirmi ponlo, lapen itum aning kethe dam abangke laso osomar atum non bihek thihek klima pharang selang, lapen mo kethe keding an sitame Arnam alam pen itum non anem keche-en pon, lun pen pusitame, balam pen pusitame itum anem keche-en pon jongsi itum dolo lapen ardi chipidunlo pulo tangte labangso osomar si mo non aphi mondoli sitame nangthe nangdingpo, lapen alanglitum pensi mo non aphi kam keme Arnam akam anatthu sitame pen pirthe anatthu sitame alang osomar atum pensi itum aphan aning kangsam nangpipo lapen Arnam anong sitame the-ipo. Lahenlo itum bor-i dam lapen itum aning kethe dam. Thank you.